Hi Dolores! Nagluluto akong adobo sa asin. Kaanganian sa imong panlasa masiramon. Masiramon bagay ning adobo sa asin. Oh, nagmamaranti ka na. Dolores, sabi mo madigdi ka. Ngani, pagkaluto ako, masanlag na sana ako kay maluto. Ay so, masinangag akong kanin dito. Masiramon ini. Dolores, amayan mo pagdigdi. Kanganing matanaan mo ining adobo sa asin. Igawa pa ako digding tagip tepon. Oh, tagip tepon ini. Oh, mapritos na sana ako. Dolores. Dolores. Magdigdi ka tabi. Kanag maranti ka rin sige na porotok-porotok. Ang adobo sa asin. Yan. Lokdoan ko muna. Sabi mo, madigdi kang amay. Tanganing pagdigdi mo, loto na lamang ini. Oh, nagporotok na. Oh. Dolores. Oh. Sige na, porotok ba ko na ining adobo sa asin. Prenetos na ini sa asin. Aray ko. Oh. Yun ay nangangayot na. Dolores. Dolores. Oh, dahil papatiba ko pang malumoy. Matagas pa. Paano may ining adobo sa atin? Matagas. Dapat gayon. Ganang giraray na tubig. Ngani. Dahil siya naglumoy mo na lamang. Ngani masiram. So, masiram mo ng parong, Dolores. Gari ka, mas kilaing kuro-karegos, mahamot. Dolores. Oh, ito. Mahamutan. Ito. Grabing porotok-porotok. Ay puwan talaga. Bokagon Dolores nga ni. Mahalo so ating. Nga ni masiram-siram lamang tag. Taon. Ayan. Masama sana kita sa sarong plato, Dolores. Ganda sa nang dakulo na maluto. Masimaluto ining adobo sa atin. Ang problema, baka kung pagkagatalin siya, nag-uurunat o tayo nita. Gari matagas pa. Ito mahamoto na. Mahamoto na Dolores. Gari ika. Mas kiday pa nangangari gusto. Mahamot pa. Ito. Grabe ini Dolores. Kaya matatanaan ini Dolores. Ayan na. Nagpupula-pula na. Gari ang ngabil mong mapula-pula. Iyo na dir ko. Nangangasta na Dolores. Dolores. Amayan mo latunta ka. Ang pandiurag na driver kan Bicolandia. Bicolano Viajero Vlogs. Bicolano Viajero Vlogs. Basta Bicol, Uragon.